Tura Government College-ni item-rangko mingapna. Napbaa, salam ka·a, sa·ra roa, ajema roa, a·ba oa, mi ge·a, makre rika, mi aka, mi naka, mi rama, mirim ga·suseta, chu pana, do·me den·a, sname mala, kambe toa, dama pengpeng, aro bye bye. Kema ka·pabo, anga da·sini mingapna gita man·jaha. Indiba ia steps-rangko bisong an·chingna dakmesoke, batroke mesokangenga. Skanggipao bisongni dakgipakon napbaa ine agana, jean re·baa. Uni ja·mano bisong an·chingko salam ka·aha. Sa·ra roaniko dakangaha. Ajema roakoba dakangaha. A·ba oanikoba mesokangaha. Miba ge·angaha. Uni ja·mano bisong mi makrekoba rikaha. Dong, dong. Ian da·o dakenggipa, da·o chingni Tura Government College-ni dakenggipa item-tiko mingatna, ajema roani ong·a ian. Da·o dakmesokenggipa a·ba oa. A·ba oengana. An·chingni chasongni, an·chingni chasongde dake dakmesokako nikna neng·a ong·jok. Ian dake wangala ua program, cultural program, jatni dakbewal rikbewalrangko dakgipa programrangchi re·e, nikjaskalde, nikjaskalde nikna neng·ejok. Da·o dakmesokenggipa mi ge·a. An·chikrangni dakbewal rikbewal janggi tanganina miko ge·e, a·ba oe mi ge·e dape, lam pulteko ge·e dape cha·ana, dakmesokengana. Iade mi ge·ani chin. Da·o dakmesokenggipa makre rika. Da·o dakmesokenggipa mi aka. dakenggipa mi naka. Da·o dakmesokenggipa mi rama. Da·o dakmesokenggipa mirim ga·su seta. Mirim ga·su seta. Da·o dakmesokenggipa chu kana. Da·o dakmesokenggipa do·mi den·a. Da·o dakmesokenggipa snare mala. Buring ritinge malgipa, re·gipa. Da·o dakmesokenggipa kambe toa. Da·o dakmesokenggipa dama pengpang.